Selam arkadaşlar, Sivil Medya'ya hoş geldiniz. Bugün Yalova'dayız. Zafer Partisi'nin kıymetli il başkanı Sayın Ersin Doğan'ın konuğuyuz. Sizlerden gelen soruları kendisine yönelteceğiz. Bakalım nasıl cevaplar alacağız? Hep beraber göreceğiz. Hadi başlayalım. Sayın Başkan, bize kendinizden bahseder misiniz? Evet, Ömer Bey, öncelikle Atatürk'ün kendi Yalova'mıza hoş geldiniz diyorum. 1967'de Kartal İstanbul doğumluyum. 3 çocuk babasıyım. Anadolu Üniversitesi, Eskişehir Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık Zafer Partisi'ne kurucu çiftlik ve ilçe başkanı olarak hocamız, genel başkanımız, hocamız diyorum, bizim hem hocamız hem genel başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ. O günleriyle çiftlik ilçeyi kurucu ilçe başkanı olarak göreve başladım. O süreçte seçim aşaması başladık. Bu seçim aşamasında milletvekili adayı olarak partimde görev aldım. Bu süreç içerisinde Zafer Partisi maalesef bildiğiniz gibi ulusal yayınlara kapalı olan bir parti. İnsanların birçoğu tanımadığı bu süreçte Yalova'da seçimlerde çok ciddi oylar alarak bir performans sağladık. Daha sonra yerel seçimlerde, belediye başkanlıkları seçimlerinde çalışmalarımız oldu. Bu çalışmalarda yine ilçe belediye başkan adayıydım. Fakat bu süreç bildiğiniz gibi şu andaki mevcut hükümete karşı olan insanlar burada şu gitsin, bu gelsin, bu kalsın sürecinde. Fakat biz oylarımızı koruma şansımız oldu. Bizler Yalova'da mücadelemiz devam ediyor. Genel başkanımızla beraber de sonuna kadar devam edecek inşallah. Sayın Başkan, Yalova'da bulunan mevkidaşlarınız ile aranız nasıl? Evet, biz şimdi siyasi parti olarak aslında bir davanın peşindeyiz. Biz şu anda mevcut olan Yalova'mızdaki AK Parti, MHP ve DEM'in haricinde hiçbir partiye uzak değiliz. Bu anlamda mevkidaşlarımızla sık sık bir araya geliyoruz. Çünkü bu ülke bizim, bu vatan bizim. Bizim bilim, birlik, barış yolunda uyuşamayacağımız hiç kimse yok. Yani bu anlamda da biz 86 milyonu kucaklayan bir parti olarak görüyoruz. Genel başkanımızla beraber bu süreci onun yönettiği gibi, onun talimatları doğrultusunda devam ediyoruz. Sayın Başkan, parti tabanınızın ülkücü profillerden oluşması oy skalanızı düşürür mü? Kesinlikle düşürmez. Çünkü neden düşürmez? Bizim şu anda ülkücü kardeşlerimizle, Türk ocaklarıyla, ülkücü ocaklarla hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir derdimiz yok. Bizim derdimiz her zaman şunu söylüyoruz. Genel başkanımız da her zaman söylüyor. Atatürk'le ve bayrakla problemi olmayan her insanla biz bir araya geleceğiz. Bu insanlarla bir araya geleceğiz. Biz 86 milyonu kucaklayan bir parti olacağız. Onun için hiçbir şekilde bir sıkıntımız yok. Sayın Başkan, son zamanlardaki Zafer Partisi mensubu bazı kişiler, ülke ocakları mensubu olduklarını bildiğimiz bazı kişilerce darp edildiler. Yalova'da buna benzer bir tehdit ile karşı karşıya kaldınız. Bununla ilgili kesinlikle böyle bir problem Yalova'mızda yaşanmadı. Bizim kuruluş ilkelerimizde bildiğiniz gibi bilim, birlik, barış. Bizim sloganımız bu. Biz 86 milyon kucaklayan bir parti olmak yolunda devam ediyoruz genel başkanımızla beraber. O açıdan hiçbir şekilde bir sıkıntımız yok. Sayın Başkan, son bir yılda 33 kadınımız Suriye'ye uyutlu olduklarını bildiğimiz kişilerce katledildi. Zafer Partisi iktidarında nasıl bir politika izlemeyi düşünüyorsunuz? Evet, bu Suriyeli olayları maalesef maddesinden tutun bütün şey bizim ahlaki yapımızı bu süreç, bu gelen sığınmacılar, biz bu konuyu 13 milyon sığınmacının ülkemize kontrolsüz bir şekilde sokulmasıyla arttığını, yeni sorunlar çıktığını görüyoruz. Çünkü bizim şu anda demokratik yapımızla oynanıyor. O bozulmaya çalışılıyor. Özellikle bu Suriye'den gelen kişiler ve insanlar, sadece Suriyeli demeyelim, kontrolsüz bir şekilde gelen göçmenler, ahlaki yapımızın, bizim normal Türk örf ve adetlerimizin altında bir kültürel sahip insanlar.
Bu tür sorunlarda yaşadık, yaşıyoruz. Ama bunu bitirmek için de sığınmacı problemini çözdükten sonra inşallah biz bize kalınca her şey normale ve düzene girecektir. Ona inanıyorum. Sayın Başkan, haksız yere sivil bir bıçak edilen Sayın Genel Başkan'a kamuoyu cezaevine çıktıktan sonra eskisi gibi değil, korkak siyaset güdüyor gibi sözler sarf etti. Acaba ölümüne siyaset yapmak zaferi öne taşır mı? Evet. Genel Başkanımız tabii 148 gün boyunca esaret altındaydı. Hukuksuz bir şekilde yargılandı. Bu sürecin aşama aşama biz bunları yaşadık. Genel Başkanımız şöyle söyleyeyim, yani tek cümleyle bile bu söylenecek. Çıktığı gün şunu söyledi, mikrofonu aldığı zaman, nerede kalmış? Bu süreçte de biz de aynı şeyi söyledik. Hiç durmadan, yani hiçbir şekilde geri ses atmadığını söyleyebiliriz. Genel Başkanımız 5 yıl önce ne söylediyse bugün de aynı sözleri sarf ettiği için biz sonuna kadar Genel Başkanımızın yanındayız, arkasındayız, peşindeyiz. Sayın Başkan, son aylarda Zafer Partisi X platformu kullanıcıları tarafından ağır şekilde eleştiriliyor. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsun? Bunu sadece son zamanlara bağlamayalım. Bu kurulduğundan beri Zafer Partisi maalesef bu tür eleştirilere yok sayılmaya, özellikle yıpratılmak için aşağı yukarı 5 yıldan kuruluşumuzdan beri süren bir süreç. Biz bunlara takılmıyoruz bu sürece. Çünkü bizim elimizde hocamız bize sosyal medya alanıyla bütün kitlelere ulaşmakla ilgili bir program gerçekleştiriyoruz. Biz bize yeteriz diyoruz. Onun için biz çok bu konuya bizim için şey değil. Sayın Başkan, olası bir erken seçimde Sayın Genel Başkan muhalif partilere ittifak çağrısı yaptı. Sizce Zafer Partisi çağrıdan sonra karşılığını aldı mı? Evet. Öncelikle Genel Başkanımız bunu çok samimi bir şekilde dile getirdi. Bu çok önemli bir olay. Yani bu artık bir kurtuluş meselesi. İkimizin vatanımızın bir kurtuluş meselesi. Burada diğer muhalif partilerle bir araya gelmemiz zaruri. Ama tabii bu seçim sürecinde ne aşamalar olacak? Bunlar bu konuşulacak mevzular değil aslında. Son 6 ay kala seçim süreci girildiği zaman bunlar olgunlaşacak. Ama şuna inanıyoruz ki biz diğer muhalefet partilerin bizim genel başkanın çağrısına mutlaka ve mutlaka olumlu cevap verecektir. Sayın Başkan, Türk Milliyetçisi ve Atatürkçü bir parti olarak Türkiye'ye ne vaat ediyorsun? Evet, öncelikle parlamenter sisteme geçmeyi vaat ediyoruz. Türk milletine ve devleti tekrar Türk devletine, Türk milletine vermeyi vaat ediyoruz. Ekonomiyi düzeltmeyi vaat ediyoruz. Gençlerimizle ilgili şu anda problem biliyorsunuz özellikle bu madde konusuyla ilgili 3 milyona yakın ülkemizde kullanıcı var. Bunlarla ilgili amansız ve sonsuz bir çalışma vaat ediyor. Ekonomik anlamda şu anda çok kötü durumda ülkemiz. Ekonomik anlamda üretimi destekleyecek bütün projelerimiz hazır ve bunlarla ilgili ülkeyi ayağa kaldıracağımızı vaat ediyor. Kadınlarımızın sokaklarda rahatça yürüyebileceği bir ortam vaat ediyor. En önemlisi en başından beri bizim Zafer Partisi'nin çıkış serüveninde 13 milyon sığınmacının evlerine gönderilmesini vaat ediyoruz. Sayın Başkan, son olarak sivil medya ve Yüce Türk milletine ne mesaj göndermek istersiniz? Hiç kimse merak etmesin, umutsuz olmasın. Çünkü bizim ümidimiz var. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyen insanlarız. Burada bile bu ne mutlu Türk'üm diyene sözü 100 yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bile bu farklılıklarımızı zenginliğimiz olarak gösteren bir çıkıştır. Biz de en son olarak ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz.